Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера салам-маршалла ду. Кхечу махкахь бехаш болчу вайн бусалба вежаршка, йижаршка, нохчошка хьалха арабевлла. Тахана хӀара тӀом болабелча кху махкара арабовла дезна. Кхузахь болу бала, сингаттам шайгахь болуш, тахана хӀара бала ловш кхаьвлаш болчу. Тахана суна шуьга алор ду, мел хала делахь, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам боккха бу. Вай къам, турпал къам, вай къонахой, муджахӀидаш, вай къар ца далар, вай юха ца довлар, вай Делах тешар, и Делан къинхетаме хилар, и Дела вайца хилар хьалха даьлла, мостагӀа эшна ву, мостагӀа гӀаддайна ву, мостагӀа бӀарзвелла ву. Нагахь санна аша гӀазкхийн телевизоре ладогӀахь, хӀинца цхьа кӀира хьалха церан цхьа боьхачу инарло, Трошев ю цуьнан фамили, цо чӀогӀа цхьа маьӀна долуш дешнаш элира. МаьӀна долуш. Хьалхарчу тӀамехь тӀом бина ву и кхузахь, хӀокху тӀамехь тӀом бина ву иза кхузахь. Цо бахара, оцу чохь йолчу и российский армига хӀумма дан ца ло. Хьалха а ца далора, хӀинца а ца дало. Ша и баха а бехар боху цо. ХӀумма далур дац цу армига цу чохь. Толам баккхалур бац. Цу чохь тӀом беш болу и Масхадов велахь, и Басаев велахь, царна тӀаьхьахӀоьттина къам ду. Цу халкъо уьш поддерживать беш бу. Уьш къарлур бац. Бахара цу боьхачу гӀазкхийн инарло. Цундела цо ма-баххара сурт хӀокху чохь долуш ду. Мел даккхий эскарш цара хӀокху чу титтичи, мел чӀогӀа цара къахьегчи, мел даккхий герзаш цара тӀететтичи, цхьа хӀума цаьрга далуш дац. Вай къонахой, вай муджахӀидаш цаьрга къарлуш бац. Тахана тӀетаьӀна дӀабоьдуш тӀом Веданахь бу, Итум-Калахь бу, Аргунехь бу, ГӀалийчохь бу, Ножай-Юртовский районехь бу, Шелковский районехь бу. Цхьана дийнахь, цхьана минотехь и тӀом сица бац. Делахь а, цу гӀазкхийн басий а боьрзий, цу гӀазкхийн амалий а боьрзий, цу гӀазкхаша бахарг а деш, шалшера шайна и гӀазкхий туьлур боций хууш а, шалшера шайна цара лелорг дош доций хууш а, делахь а шайн вара дайшкара дуьйна дӀа царна болх ца бича ца бовлуш болу нах, нохчой бу бохуш болу нах, мунафикъаш. Ас ма бохху, тӀетаьӀна хӀокху чохь дӀабоьдуш тӀом болушехь, хӀокху чохь шаьш референдум йой, выбораш яй, президенташ хоржур бай бохуш, ицца гӀазкхаша цхьа леладойтуш долу тайнгийн ловзарш лелош, тӀетаьӀна къахьоьгуш уьш бу. Я гӀазкхаша лелочух, я цара лелочух кху чохь вешан стаг вац, цу арахь вешан аьлла ца хета суна. Ца хета суна. ХӀинца боху цара, юха вай парламент декъашхой гулбелла, церан кворум вовшах а кхетта, цара дӀакхайкхийна, иштта президентна импичмент кхайкхош шаьш, даржера вохош шаьш. Боккха белам бу иза. Хьо дуьненна а белам бу иза. Цу гӀазкхийн куьйгалхой, церан политикаш, церан бацар ду иза. Церан Ӏовдал ю иза, кхин хӀума а дац. Тахана хӀокху нохчийн махкахь болх бан безаш йолу парламент а цу гӀазкхаша шаьш хӀаллакйина. председатель парламента Алхаджиев Руслан царна вийна. Виъ-пхиъ депутат парламента цара расстрелять вина. Виъ-пхиъ хьалаьцна в плен, иза шайна юххе а яьккхина, иза телевизор чу охьа а хиъна. Цаьрга шайна луъу къамелаш дуьйцуш. И ловзарш долуш бу. Вуьш цхьаберш западный пачхьалкхаш, вуьш Закавказьехь, цхьацца нах дӀасабевлла депутаташ цигахь бу. А кху чохь болу депутаташ, кху чохь цхьаьний тхойца дага а довлуш, уьш в глубоком подполье, цхьаннахьа гучубовлуш йоцуш, лайчкъан шайн белхаш беш бу. Я церан депутаташ вовшах таса а аьтту, вовшах тоха а аьтту бац, я кворум ян а аьтту бац. ХӀунда аьлча кху чохь боьдуш тӀом бу. ТӀешалшех хӀара тӀом дӀаболочу хенахь, решением Государственного комитета с введением военного положения йина решение ю. Любая ветвь власти, исполнительной, законодательной, цара йина решение не имеет юридической силы, если решением Государственного комитета обороны цигахь утвердить йина яц. ТӀаккха цу Государственный комитет обороны цигахь йина решение ю. ХӀара тӀом чекхбаллалца кху чохь референдумаш хила йиш яц, выбораш хила йиш яц, президенташ харжа йиш яц. Срок президента продлевается, его полномочия, до окончания войны. И шалшера гӀазкхашнаха, цу мунафикъашнаха хӀетте, хьо дуьнене и дӀакхайкхийна шехьа, хӀетте а дуьхьал, и шайн ловзарш цара йитуш дац. Иза цхьа декъаза хӀуманаш ду. Декъаза хӀуманаш. Валлахьи, аса и къамел беш цхьа дош хеташ, я дуьхьал, я цара лелориг дуьхьал, дош хеташ ма ца дуьйцу. Кхаьрдаш. ТӀом бечу церан инарлех кхаьрда. ТӀом бечу церан эскарех кхаьрда. Царна юххе хӀиттина, царна гӀо до шаьш бохуш лелаш цу мунафикъаш, цара лелочу исс ловзарех кхаьрда. Цхьа Ӏовдал, хӀокху дуьнен тӀехь лелачу пачхьалкхаш хӀун леладо ца хууш, шаьш хӀун леладо ца хууш. И цхьа куьйгалле яьхкина хӀуманаш ю-кх церан. Цу йоккхачу инзаре пачхьалкхехь, декъаза пачхьалкх ю иза. Цхьа а тайпа шеко йоцуш. Цхьа а тайпа шеко йоцуш. Дашна аьлла доцуш, шуна хьоаелла лаьа суна. Нохчийн халкъ хӀокху чохь долуш ду шуна. ХӀумма охьатаьӀна а дац шуна. Я уьш цхьанна гӀазкхех тешаш бац шуна, я гӀазкхех бешаш бац шуна. Я и президенташ баха арабевлла, я цара лело и ловзарех, царах бешаш бац шуна, я и дош хеташ бац шуна. Нохчийн халкъо тахана бохуш дерг а дайсарг, и нохчийн тӀемалой, цара хаза дуьхьал дӀачу а баьхкина, летта а, белла а дуьхьал, гӀазкхий ата маца оттаеш, и де тӀе маца кхочушдеш. Уьш тахана президентах тешаш бу шуна. И герз карахь долчу къонахойх тешаш бу шуна. Цу къонахоша бен хӀокху чохь хӀара тӀом дӀаберзор бац. ХӀокху чохь дан дезарг хьоьхур дац. Дан дезарг хьоьхур дац. ШолгӀа, вай нохчийн къонахой, валлахӀи, цецваллал, цаьргахь ийман ма ду шуна, цаьргахь доьналла ма ду шуна, церан стагалла ма ю шуна. Мел хала делахь, ерриге а хало ловш, уьш къарлуш ма бац шуна, уьш тухуш ма бу шуна, уьш тухур йолуш ма бу шуна, уьш туха кечлуш ма бу шуна. Кху чохь а, арахь а. Цундела Дала вайна ша вайца хиларе терра, вайна къинхетаме хиларе терра, вайна схьагойтуш ду Дала толам, вайга кхийдош бу. Хила йиш яц мостагӀийн толам, хир бац иза. И толам хир болу де гена дац шуна. Хенаца Дала жима дӀатеттахь. И дӀатеттар а шен цхьа бахьана ду шуна. И бахьана хӀун бахьана бу? Вай довзийта. Вайна ваьш муьлш ду хаийта. Вайна юкъахь верг воцург къасто. Кхин цхьа хӀума дац. Цундела шек дӀа ма до. Жима сатохь. Жима шайн дерриг собар де. Шаьш даллалчахь жима мохь тухуш хила. Хьо дуьнене мохь туху. Тхо террористаш дац. Тхо бандиташ дац. Кхул хаза къам дац. Кхул оьзда къам дац. Кхул турпал къам дац. Муьлххачу къаьмнашца даха а гергарло лело. Цхьа а тайпа проблема а яц. Но мостагӀий, хьакхарчий, боьханаш, вайх ца безаш мостагӀий, царна хьалха вай къарлур дац. Я къарделла дац, цӀиллигур цӀа. ВаллахӀи, къарлур дац. Иштта наггахь цигахь дош олуш, корта айъина, шайна хала делахь а, хала дуй ма хаьа, аша Деле собар дехна сатоьхчахьана, кхузахь дерг, Дала мукъ лахь, кху чохь болчу къонахоша дӀадерзор ду шуна. Ӏадика йойла, маршалла массаьрга, Аллаху акбар.